noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ni bula vinaka na turaga kei na marama, eda sa tiko yani qo e Viti, sa siga Vakaraubuka, ena noda iwase ni gauna qo, ena vatavata sa sivi toka qo na 11 ena 3 veimama na miniti. Ia Santa Rosa, e gauna vata ga, e sivi toka qo na 4, ena yakavi ni Siga Lotulevu, sivi na 4 ena 3 veimama na miniti. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na veiwekani, da vakabula tiko yani qo, da sa vakabula tale sara tiko ga e vuravura. Ni bula vinaka na wekada na tiko qo i Mereke, kemudou na tiko mai Sacramento, vinaka vakalevu na sema tiko mai, kei kemuni na wekada sa tiko beka ena volau ni cakacaka se vale ni volavola, se ni veitosoyaki tiko e gaunisala ena cakacaka, lori kei na motoka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena siga levu edaidai, na yakavi tiko qo e Santa Rosa. Vinaka tale ga vakalevu, da vakayadra, da vakabula tiko vei kemuni na wekada ena veiyasai vuravura mai Niusiladi, mai Okaladi vakabibi, mai Christchurch. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vaka kina vei kemuni na wekada o ni tiko yani qori mai Australia, vakabula tiko e New South Wales, Wagga Wagga. Bula vinaka, bula Francis mai Canberra, e koro turaga, ni vakabula tiko yani vei kemuni ena siga levu edaidai. Kei kemuni na wekada na vakarorogo tiko ena veiyanuyanu ena Pasifika, mai na yatu Tokelau, Micronesia, kei na yatu Kuka, Torika, bula vinaka. Kei kemuni na wekada na dau sema tiko mai kina. Bula vinaka Tau Epeli, bula vinaka Botena Kadavu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Veiyatu yanuyanu ena noda vanua e Viti kei Rotuma, Rabi kei Koyawa, na yasana e 14 eda sa vakabula tiko yani kina ena siga levu edaidai. Ni bula vinaka, me dua na kena ivakalagau qai toso na noda veivakamarautaki ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. iwau ni laveta tu ki cake. Ivalu yavasata soro wau vata kei na moto, domo ni tagi kei na osi sa rorogo. Rai tu mai, rai tu mai, au na viriviri kemu bai, tou na ravu keda tou bokola edai. Tabu sara ga na soro, domo ni bati sa rorogo, ra na moku me ivakatawa ni lovo. Rogo na domo ni cici bai me na mai viri, na vanua kei na kawa me nanumi. Ladeki liu na qaqa kei ratou na lewe va, ratou laveno na iwau ni vala. Ra davo kecekece ga sa dra na rara, sa i au, sa i au na qaqa. Sa i au, sa i au na qaqa. Rogo na domo me kama na koro. Iai, ai valu yavasata soro. Iai, bulu kei lagi ra varorogo. Iai, lali ni valu ka sa cabolo. Iai, ai valu toso, ai valu toso. Ai valu toso, ai valu toso, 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 toso. Era kacikaci mai meda mai viri mai, keda meca mera na vakavuai. Tabu sara ga na soro, domo ni bati sa rorogo, era na moku mera davo taucoko. Sa i au na tagane, au na vala meu na mate, nona iwau ni laveta tu ki cake. Ivalu yavasata soro wau vata kei na moto, domo ni tagi kei na osi sa rorogo. Rai tu mai, rai tu mai, au na viriviri kemu bai, tou na ravu keda tou bokola edai. Tabu sara ga na soro, domo ni bati sa rorogo, ra na moku me ivakatawa ni lovo. Rogo na domo ni cici bai me na mai viri, na vanua kei na kawa me nanumi. Ladeki liu na qaqa kei ratou na lewe va, ratou laveno na iwau ni vala. Ra davo kecekece ga sa dra na rara, sa i au, sa i au na qaqa. Sa i au, sa i au na qaqa. Rogo na domo me kama na koro. Iai, ai valu yavasata soro. Iai, bulu kei lagi ra varorogo. Iai, lali ni valu ka sa cabolo. Iai, ai valu toso, ai valu toso. Ai valu toso, ai valu toso, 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 toso. Sa ra dro ni ra leqa nodra inaki sa seva, ra vakalolomataki tu na meca. Tabu sara ga na soro, domo ni bati sa rorogo, era na moku mera davo taucoko. Sa i au na tagane, au na vala meu na mate, nona iwau ni laveta tu ki cake. Tamai marau kece tuva na mata ni meke, rogo na domo ni dredre kei na sere. Sa noda na qaqa, sa ra dro kece ga, mata meke me ucuki rara. Marau na vanua, meca sara mai druka, noda kawa na vanua sa bula. So levu sa na caka meda marautaka, nodra qaqa noda toa ni vala. Rogo na dredre veiwali, sa ra marau na bati, sa ira na noda isakisaki. Dou nanuma matua, bula ni noda vanua, tu ena ligamu dou duadua. Tu ena ligamu dou duadua. Rogo na domo me kama na koro. Iai, ai valu yavasata soro. Iai, bulu kei lagi ra varorogo. Iai, lali ni valu ka sa cabolo. Iai, ai valu. Bula vinaka i kei, Phyllis Kaitani. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Da na veisivi tiko beka ena 2 na aua, ena nomuni gauna mai keri, na gauna mai Viti qo sa sivi toka na 11 ena 10 na miniti, e ke Santa Rosa, sivi na 4 ena 10 na miniti, na rairai sivi tiko na 12 mai keri, au vakabauta, ena 10 na miniti. Vinaka vakalevu Phyllis Kaitani, bula vinaka ni yadra, vakarorogo tiko yani qo, Ipswich, mai Brisbane, Queensland, Australia. Ni kalougata, io, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Stino Tokona, na lade mai Australia ki New Zealand, vakarorogo tiko na wekada qo Stino, ena koro o Auckland. Mai Auckland, New Zealand, ni bula vinaka, kaya mai ni makare sese vinaka tu yani qo na rorogo ni Radio Bula Duavata, mai Auckland, vinaka vakalevu. Joji Suluka, Mai Yacata, sa vakacava na taravale? Toso tiko, e? Nuitaka ni vinaka tiko na draki, vinaka tale tu ga na toso, sa na levu na kana ika, levu na sasalu ena yanuyanu totoka oqo e Yacata. O Joji Suluka kei ratou na mataisau, e ratou taravale tiko oqo na valenilotu e Yacata. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Da na qai rogo itukutuku sara ena 12 na kaloko. Na ka wale ga au raica tiko yani oqo, sa duatani na nodra veibolebolei na veikoronivuli era vakarau veiqedravu oqo ena siga ni mataka ena HFC Bank Stadium mai Laucala e Suva, ena nodra fainala, na fainala ni Super Deans ni mataka vata kei na Raluve. Sa ra veibolebolei na veikoronivuli, ia ra taura toka vakamalua baleta ni sa lai yacova oqo na fainala, e sega ni dua e via calata na icovi levu ena Super Deans kei Vodafone ena macawa ni mataka. Ia ena yakavi edaidai, na timi ni Viti, Fiji Water Flying Fijians kei na Manu Samoa, 6 na kaloko ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai. nona cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. mai Laisa Vulakoro, ena cakacaka ni bilibara. Bilibara sa caka tu qo e liu, a tekivu ga e Suva. Sa yaco tale tu ga mai Nausori, na veikoro ni cakacaka mai Labasa, mai Lautoka, sa tiko kece kina na gacagaca ni bilibara. Vakamacalataka tiko ena noda iwase ni gauna oqo na noda vatavata siga levu nikua. O Laisa mai Yacata, me baleti iratou na mataisau eratou tara valenilotu tiko kina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna oqo na ilawalawa nei Joji Suluka. Eratou sa mai bilibara tiko na nomudou marama mai Yacata. Vinaka vakalevu, au rogoca ni lako toso vinaka tiko na cakacaka mai keri. Vinaka vakalevu Noa Seniloli. Na cauravou, ko se cauravou. Na cauravou oqo e cavutu mai na koro nanuma ni o Nanukuloa mai Gau. O ratou na itaukei ni wai ni Kenani. E a tiko mai Niusiladi, sa lai tiko sara qo i Santa Rosa. A toka qo i yasa ni vale. Bula Qora, vinaka vakalevu na matata, vinaka vakalevu na nomuni veisemati tiko mai ena mataka edaidai, vinaka vakalevu na iloloma. Io, da sa nanumi tiko ga ena sere, da veinanumi tu kina, da veivota tiko kina ena siga levu edaidai, da na qai rogo tukutuku na 12. Na Noa, au a kaburaka tiko na itukutuku ni veika e yaco tiko ena palimedi mai Suva. Sa tukuna kina na minisita ni marama me vakasamataki me sa lesu tale mada mai na itotogi kuna. Na itotogi kuna. E se qai lako tiko na kena veivosaki. Ena dua na kena itukutuku ena qai cariba yani rauta na 12 ena gauna e Viti, ena 5 na kaloko ena gauna mai keri, mai Santa Rosa. Ia, na ka e tukuni tiko mai, ni sa vinaka me sa lesu tale mada mai na itotogi kuna. De ra na qai kila kina na volitaki waigaga era tiko oqo, sa sivia. Sa veivanua ga eda gole kina, ra volitaki waigaga, ra vakayagataka na waigaga, ra veivotayaka na waigaga, na gone, na qase, na marama, na turaga, ko e dauvunau, ko e qase ni siga, sa yaco taucoko yani kina na waigaga, mani nanuma kina ena kena vakasama ga me veivosakitaki mada ena palimedi, qai vakadonuya. Ia na yavu ni vakavulewa ni 2013, ko e vakayagataki tiko qo mai Viti, e sega ni vakatara, sa vakatabuya. Au nanuma tiko ni a sa mai sogo na vale ni veikuna mai Korovou ena 1972, na gauna a minisita tiko kina ni bula raraba o Sakeasi Waqanivavalagi. Mai na 1972 ya, sa basika tale qo na kena veivosaki. Ia me ra qai lewa na dau ni lewa, e. Bula vinaka Elesi Wong. Bula vinaka Elesi, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Eda na qai vakarogo leva tiko qo na irogo mai na vale ni soqo. Oqori na noqu matani masu. Nomuni na tuamarau. Oqori na noqu matani masu. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta me ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia Raucivari Caurivadrina, na sere nei Ovini Balainamau. Eratou vakavouya edaidai na matailawalawa eratou veivakamarautaki ena bogi nikua, e vaka kina ena bogi ni mataka, na veibogi kece eda na sota kaya eratou na dau lagasere tiko kina na ilawalawa oqo. Ka da vakavinavinaka ni rawa ni ra semati ira tale tiko ga mai vei keda ena Radio Bula Duavata San Francisco, kauti keda vata mai. Elesi Wong, bula vinaka Elesi, isa, bula vinaka, bula vinaka Noa Tagi. Ratu Tau, bula vinaka. So, au nanuma de dua tale na Noa, io, Noa Tagi qo, vinaka vakalevu. Jonathan Nikoro, ara saka na yadra, kemuni, ara na yadra, kai? Vinaka vakalevu kei ira na matacakacaka era dau semati mai kei na turaga qo, era dau lako mai vakaituitui mai vakasoseti. Liu mai e dua ra qai muri mai na kena vo, vodo taucoko ga ena veivakamarautaki ni Radio Bula Duavata, na noda vatavata ena siga levu edaidai. E gauna toka e Viti sa vo e 24 me 12, sa vo toka e 24 na miniti me 5 na kaloko qo e Santa Rosa, ena vanua ni veivakamarautaki. Ka da kerea tiko kina e so na nanuma, na vakasama, au na qai vakamacalataka yani e muri. Ia, da vakavinavinaka tiko mai na Seda mai Kadavu. O Jonathani, bula vinaka, se baci o Jonathani Koro, bula vinaka. Sa vakabula tiko yani, sa vakanuinui vinaka tale tiko yani na siga nikua, me rawa ni raica, kila tiko ni dua na matacakacaka qo, na Tropical Air Conditioning and Engineering Unit. O ratou tale ga o Onisimo, Laitia, na Kavu, Taniela, Takirua, na Vunibau, na Mosi, o Lorima Turaga, e so levu tiko yani, e bulabula, mai na Seda, mai Kadavu, kei koya ga kerekere tiko mai qo, veinanumi tiko mai, sema tale tiko ga mai Jonathan Nikoro. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Toso tiko na noda vakarorogo meda qai rogo itukutuku ena 12 na kaloko. Ena tabana. Aisake, Jope, sa Mosese vata kei Sakara. Na Viti levu ko dou kilai, isa meu vosoti saka. Ena mataniwai ni na rogo tu na koro ko Wainawaqa. Sa dei mai Viria, Marika, qori mai na Waqavena. Wili kei Ana Resi, rau na tawa Muileca. Ilai Mudu na Sau Taitusi, rau bula rau na vasu. Kei na nomudou draiva sa i Samuela Lacanivalu. Veiqaravi ena dina na vosota, dou kilai tani kina. Tawa kilai tu na oca kei na todraki ni matanisiga. Dredrevaki veiwali, saluwaki tu ni veiqaravi. Ni keitou koi mai Colo, dou kisi ka dou mai. Masuta me na nomudou voli, na loloma mai cake. Me qai kalougata tu na bula vata kei na vuvale. Nomudou veiqaravi sa na dau mai seretaki voli. Dou moce ai loloma mai na veivueti ni wai na moli. Dou moce ai loloma mai na veivueti ni wai na moli. Dou moce ai loloma mai na veivueti ni wai na moli. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 mai Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Domo ya e vinakati ke rogo ena vuravura taucoko. E sega ni dua ena vakacala se vakalasuya ni domo i Rai Rocava Raicebe ena siga levu edaidai. Eda vakavinavinaka tiko kina ni ratou bau mai sema yani na Caucau ni Waimanu, ena matasere mai Vuna, mai Sawani. Vinaka vakalevu sara na nomudou sema tiko mai. Era vakasakita tiko e vuqa na nodra rogoca eso na mataqali matasere vakaoqo ka ra vakamarautaki keda tu ena vuqa na yabaki sa oti. E se dei koto ga na ituvaki vinaka ni nodra lagasere ena vukuda kei na rorogo ni domodra dina ni ra sa yali eso. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, e dua na ilawalawa eratou vakanuinui vinaka tiko ga mai qo. Vinaka vakalevu na nomudou duavata tiko mai ena veika e vakayacori tiko yani. Ka siga Vakaraubuka tiko qo e Viti, era dau tukuna tu na siga ni Paseka. Siga Vakaraubuka, era, kevaka era dau liga batabata kina eso, ia qo na siga era dau vakaraitaki ira kina, era vakacola sau kina ena veivanua ni soqo. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena siga levu edaidai, da vakarau rogo itukutuku ena 12. Au sega ni kila na ituvaki ni wai, au vakavinavinakataka tiko ni ra sa na sereki tiko na gone ena veikoronivuli. Ena sereki qo, sa na vaka e mamada kina na icolacola ni na vaqarai na wai me medra na veikoronivuli. Sa leqa sara tiko vakalevu na wai ena gauna qo. Na veikoronivuli, na veitikotiko ni veiqaravi vakamatanitu, na veivale ni bula. Ka sa vakaraitaki tale ga mai qo ni vuqa na vanua era sa leqa sara toka qo na wai. Ia vinaka me maninitaki, maroroi na wai ni uca, ka rauta na sui senikau kei na sava motoka, ena veivuke toka vakalailai vei keda ena siga levu edaidai. Da vakavinavinaka tiko kina ni da vakarau rogo itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu na nomuni veisemati tiko mai na wekada ena siga levu edaidai. Da bau veikilaitaka tiko kina na veika eso. Kemuni na dau taleitaka na qito rakavi, yakavi nikua. Yakavi nikua, 6 na kaloko ena HFC Bank Stadium e Suva, era na veiqedravu kina na noda timi, na timi ni vanua, na timi ni Viti, na Fiji Water Flying Fijians, vata kei na timi ni Samoa, na Manu Samoa, matai ni wavoki ni Pacific Nations Cup. E tiko e Viti na bilo oqo, dau valataki ena veiyabaki. Ena dua na itobu oqo, e dua tale na tobu ratou tiko kina eso na timi vaka na timi ni Mereke, na timi ni Japani. Eda na qai laki sota ga yani ena isotasota ni sa macala na qito ena veivanua eso e dui vakayacori kina. E Viti, nikua. Nikua mai Viti, ena HFC Bank Stadium, na timi ni Manu Samoa vata kei na timi ni Viti. Ni mataka, eda sa qai rogoca kina na macala ni veibolebole eda sa rogoca tiko oqo ena veikoronivuli, so e sa tabaki mai ena itukutuku, so e tabaki ena niusiveva, so e veitalanoataki tu ga e maliwa lala. Na nodra bole na veikoronivuli era sa vakarau yani oqo ki na fainala ni Vodafone Super Deans vata kei na Weet-Bix Raluve ena macala ena siga ni mataka. Sa na qai macala kina na sotasota oqo me donuya tale ga yani na sereki ni vuli. Vinaka vakalevu, dau waraka na itukutuku ena 12. itukutuku ena noda vanua. E soli tiko yani na ivakaro kei Levuka ena yanuyanu o Ovalau, ena kena maninitaki na wai, ni sa toka sara e ra na kena levu ena gauna oqo vakabibi ena yanuyanu o Ovalau, kei na ivakaso ni wai mai Levuka, ka toka mai Totogo kei Waitovu. E vakaraitaki mai ni sa toka sara e ra, sa lutu sobu sara na ivakarau ni wai ena gauna oqo mai Ovalau. Nuitaki na nomuni veivuke na lewe ni vanua ena kena maninitaki ka vakayagataki vakayalomatua na wai ena gauna e dodonia tiko oqo. Sa toso mai na draki mamaca ka sega soti ni levu sara na uca eda soqova rawa. Ka vakaraitaka na matabose e qarava na wai, na Water Authority of Fiji, ni sa nanuma me sa vakalevutaka se vakalailaitaka na wai eda vakayagataka ena vuku ni leqa sa tekivu tara oqo na noda vanua ena lauqa. A kena ibalebale na gauna eratou kila ni dau vakayagataki vakalevu kina, eratou na dolava vakalevu me vaka na kena ivakarau. Na veigauna tale eso eratou sa na vakalailaitaka sara ga mai na kena ivakaso me rawa ni veirauti kei keda na levu ni wai. E kaya na nodratou tabana na Water Authority of Fiji, na hydrology, eratou vakaraitaka tiko mai ni sa kena ivakarau oqo me na vakayagataki. Ka soli vata kaya tiko mai na ivakaro, kevaka eda mani rawata na wai mai na uca, ia meda maroroya ka vakayagataka tale ga na kena oya. E rau sa vakaraitaka e rua na mata ki na palimedi ni rau saqata na veitalanoa ni kena vakalesui mai na itotogi kuna ena noda vanua e Viti. E rau vakaraitaka na mata ena ito ni veisaqa o Ketan Lal vata kei Virendra Lal, ni rau vakadiloya na itukutuku nei Lynda Tabuya na minisita ni marama me vakalesui tale mai na itotogi kuna ena noda vanua, vakabibi vei ira era vakacalai ena waigaga ni veivakamatenitaki. E kaya o Ketan Lal ni oqo e veisaqasaqa kei na yavu ni vakavulewa ena 2013 ka eda vakayagataka tiko oqo e Viti. Na yavu ni vakavulewa oqo e maroroya na noda dodonu na lewe ni vanua kei na maroroi ni noda bula mai na ivakarau eso e vakalolomataki kina na noda bula. E kaya o Ketan Lal ni vakalesui tale mai oqo, kevaka e mani yaco na itotogi kuna, sa kauti keda lesu tale ki muri. Sa bau toka vinaka o Viti ena ivakatagedegede ni vuravura ena veika e vakayacora kei na maroroi ni lawa kei na bula ni tamata. Ni kau lesu mai oqo na itotogi kuna sa kauti keda lesu tale ki muri. Kaya o Virendra Lal, e saqata tale tiko ga na mosoni oqo, ni cava e vakayagataki ga kina vei ira era vakacalai ena waigaga ni veivakamatenitaki ni tu tale e vuqa na cala bibi ka bibi cake sara ena gauna oqo. Ia, sa qai nanumi tiko ga mera laki totogi kuna o ira era vakacalai ena waigaga ni veivakamatenitaki. Se lako tiko oqo na kena veivosaki, e kaya o Tabua ni na itotogi kuna e rawa ni tarova na waigaga ni veivakamatenitaki kei ira era volitaka. Ki na itukutuku ni qito, eratou sa vakaraitaka mai na cauravou mai Kaunikuila, na timi ni Marist, keitou sega ni mataboko. Keitou kila tiko na ka keitou cakava kei na neitou vakavakarau ki na sota oqo ni fainala ni mataka na Marist Brothers High School ena yabaki 17 lako sobu, ka vakaraitaka mai kina na nodratou dauveivakatavulici o Jonathan Rika, ni vakaraitaka na tikina oqo vei ira na timi era bolebole tiko oqo baleta na Super Deans kei na fainala ena siga ni mataka. Eratou kaya na cauravou mai Kaunikuila, keitou sa kila ni keitou na sota tiko kei na timi ni Ratu Kadavulevu ena yabaki 17 lako sobu. Ia keitou kila na ka keitou cakava. Keitou sega ni yaco mai ena vakacalaka ena itutu ni fainala. Keitou sa vakavakarautaka tiko mai. Na timi ni Marist e vakadrukai Queen Victoria School ena kai 17-15 ena semifinal ena macawa sa oti ena vatavata oqo. Ka ratou vakaraitaka ni ratou kila vakavinaka na timi ni Ratu Kadavulevu kei ira na veitimi tale eso era bolebole tiko oqo. Sa matata tiko vei iratou na gaunisala eratou muria, eratou na saga tale ga me ratou solia na nodratou igu ena loma ni rara. Na kena macala, ena qai laki basika ga e rara. E kaya na dauveivakatavulici o Rika ni sa matata tiko vei iratou na itukutuku kei Ratu Kadavulevu, ka ratou na solia na nodratou igu me ratou na rawata na qaqa. E kaya tale ga ni lai veivuke tiko yani ena timi ni Marist Brothers na dauveivakatavulici ni nodra timi lewe vitu na marama na Fijiana Sevens, o Saia Sifuli, ka solia tiko eso na ivakasala vei ira na cauravou me baleta na sotasota oqo ka namaki tiko ena siga ni mataka. Ni na tiko ga ena rakavi, e vakaraitaka na noda dauveivakatavulici ni timi ni vanua, na Fiji Water Flying Fijians, ni ratou sa na rairai lade yani rara ena yakavi nikua e vica na cauravou me ratou qai isevu ni gauna me ratou qitotaka kina na timi ni Viti. O ratou oqo o Epeli Momo, Apisalome Vota, Mosese Sorovi kei Vuata Karawalevu. O Momo kei Karawalevu erau na tekivuna sara ga ena qito, ena itekivu ni qito. Sorovi vata kei Vota erau na qai veisosomitaki mai. Ia sa ira oqo na cauravou era sa na tu vakarau ena yakavi edaidai me ra tokara na siqeleti vulavula ni timi ni Viti, na Fiji Water Flying Fijians. Na iyatu e liu, Haraeti Hetet, Tevita Ikanivere na kavetani, kei Samuela Tawake. Oya na iyatu e liu. Vei rau na toka mai muri, Isoa Nasilasila kei Temo Mayanavanua. Erau na toka i sa ena bati ni scrum o Meli Derenalagi kei Kitione Salawa. Ka toka ena itutu ni last man down, naba 8, o Elia Canakaivata. Ena qai semati iratou yani ki na iyatu e muri o Frank Lomani vata kei Caleb Muntz ena itutu ni fly half. Rau toka ena loma, na inside outside centre, o Inia Tabuavou vata kei Iosefo Masi. Ka rau taisau sara tiko mai o Momo vata kei Selesitino Ravutaumada. Ena qai toka mai muri o Vuate Karawalevu. Ka nanumi tiko ni ratou na tu vakawawa ena veisosomitaki o Mesulame Dolokoto, Eroni Mawi, Peni Ravai, Leone Ro Tuisolia, Albert Tuisue, o Sorovi, Isaiah Armstrong Ravula kei Vota. Ena tekivu na qito ena yakavi edaidai ena 6 na kaloko ena HFC Stadium ena koroturaga e Suva. Ki na veiyasai vuravura, sa vakaraitaki mai Mereke ena itini ni vakadidike ki maliwalala na NASA, ni ratou sa na vakarau vanataka ki maliwalala e dua na nodratou waqa, me rawa ni laki vakadidike yani ki na vuravura lalai e tu ena noda maliwalala. Na siga Moniti e sa na vuka kina na waqa ni maliwalala oqo, ka nanumi tiko ni sa i koya oqo na ilakolako me ra na qai yaco tale kina ki na vula eso era vakau yani e vuravura ni sa oti oqo e 50 na yabaki. Ena gauna sa na biuta kina na vuravura na waqa ni maliwalala oqo, ena vukaca tiko e 1.3 na milioni na maile ni bera ni qai yaco yani na vanua e yaco kina, ena tauri koya e 42 na siga. Na Artemis 1 ena qai lesu tale mai ki vuravura ena Pasifika, ena dua na baravi volekati San Diego ena vula o Okotova na ikatini ni siga. ka vakaraitaki mai kina ni nona yaco mai oya, ena duatani na itukutuku e kauta mai, na itukutuku ni vakadidike kei na veika e tu e maliwa lala me kauta lesu mai ki vuravura. Na ilakolako oqo ni Artemis 1, e ratou vakarautaka ga yani na dau ni vakadidike mai Mereke me vakalesui tale kina na tamata ki na vula, ka nanumi ni na bau dua na marama ena vodo yani kina me laki sobu tale ga ki na vula e maliwa lala ena yabaki ka tu mai, ena 2025. Ni oti mai na vakadidike oya ena vula, eratou na qai gole ki na vuravura ka yacana ko Mars. Na itukutuku ni draki ena noda vanua, e vakaraitaki mai kina ni dau maka koto na kena ituvaki, e sega ni dua na ivakaro ni cagi, ka vakaraitaki tiko mai kina me yacova na bogi levu edaidai. Ena tauvagauna na uca, seuseua na wasawasa, cagi tokalau cevaceva ena veivanua eso. E rawa ni tau na uca, tukutuku vinaka oya. E mai Sigatoka ena baravi kei Nadroga, Navuasuva kei Nausori, Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, Nacolo kei Navualiku kei Tailevu, na yasana o Ra, Naceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, a vaka kina mai Cakaudrove, na yasana o Lau kei Lomaiviti. Ena veivanua tale eso ena draki mamaca, ka na qai rawa ni tau beka na uca ena yakavi, ena seuaua na wasawasa, tataba toka na tokalau cevaceva ena so na gauna. Na voravora na wasawasa. Yacova na siga Vakarauwai ni mataka vakatuloaloa na lomalagi, e rawa ni tau vagauna na uca, ia e draki mamaca ena veigauna tale eso, batabata na bogi. Oqori kemuni na turaga kei na marama, na itukutuku ni draki, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Lomawai, Lomawai, waraki au mai, me tou laki sogo ga ki Lomawai, totoka na itovo na veikilai, yaqona maleka, bula dina. Siga ni sucu sa qai kida mai, ni kora i waqa mua ko Lomawai, qarai ga na lasa na veikilai, me yaga na siga ni sucu edai. Lomawai, Lomawai, waraki au mai, me tou laki sogo ga ki Lomawai, totoka na itovo na veikilai, yaqona maleka, bula dina. Yaco ki na koro era sogo tu, ki Vunamoli keitou curu tu, neitou sevusevu me lai na bono, me sede na gunu yacova na dro. Lomawai, Lomawai, waraki au mai, me tou laki sogo ga ki Lomawai, totoka na itovo na veikilai, yaqona maleka, bula dina. Kakana na isava, raniu kei madrai, yaco na teke keitou siga mai, sega na soro keitou mai Lomai, e rawa na ciba vei naita edai. Lomawai, Lomawai, waraki au mai, me tou laki sogo ga ki Lomawai, totoka na itovo na veikilai, yaqona maleka, bula dina. Manoa kei Kini au loloma tu, na Boukulu na vale sa tu, Leweni kei Simi drau sa biu tu, Eroni kei Jone drau bula sautu. Lomawai, Lomawai, ko sa na biu mai, me keitou sa lesu moce Lomawai, da gunu yaqona ka veikilai, totoka na soqo, bula dina, bula dina. Volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina na neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira na itauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Italanoa kei Vanuabalavu, e nanumi tiko kina o Ratu Mosese Delailomaloma. Bula vinaka, rau nanumi tale tiko ga kina na veiwatini o Finau, tinai Josua, tamai Josua, drau bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani Taina, bula vinaka noqu lewa. Aloveti Bulai, bula vinaka, bula vinaka Aloveti. Heri Beju, totoka Amerika, io dina, dina sara totoka Amerika. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Ka raica lesu tiko na itukutuku ena noda vanua. Kevaka sa leqa na wai, e tiko tale eso na ituvatuva sa da na viavia yacova tiko yani qo. Ka na vauci vakalawa. Kevaka e dua e kune ni voroka se basuka na lawa, e sa na rairai kau vakaveilewai. Na lawa ga e vauca qo, sa na sega ni rawa na sava motoka. Se bera tiko ni lavaki, ia ena rawa ni da na yacova yani, e sega ni rawa na sava motoka, se sui senikau. Na kena sagai me maroroi na wai, me veirauti kei keda. E sega ni rawa ni da mai sava motoka tiko e yasana qo, ni leqa tiko na wai mai yasana ya. Dua vata ga na kena ivakaso, dua vata ga na kena ivurevure. Ese Lesi Wong, bula vinaka, keitou bau, io, io, sa nanumi kemudou sara tiko yani vakabibi ena sere. Mai Toga na Qavoko, au rogoca tiko ena veisiga qo na italanoa ni kai. Dua na matasere qo e lagata tiko. Na italanoa ni kai mai na nomuni vanua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Elesi, Heri Bechu, totoka na veivakamarautaki mai Mereke. Ia vinaka vakalevu qo e Santa Rosa, na itikotiko ni Radio Bula Duavata San Francisco ni kauti keda vata mai. Litia Ledua Loco, vinaka tiko na veiqaravi, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vata kei Jonathan Koro, bula vinaka. Bula vinaka na wekaqu. E vinaka saka na veibulagoci tiko mai na yasana levu ko Mereke. O, tamani levu na yasana vakaitamera. Ia vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Savaira Korolase Duadruka. E vakavinavinaka tiko yani qo, e vakarorogo sara tiko na marama qo mai Taveuni. Na were bulabula kei Viti. Era bau vakarorogo tale tiko ga mai kina, dou bula vinaka na wekada dou vakarorogo tiko mai kina. Ena itikotiko ni matanitu mai Waiyevo. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, dou bula mai Qeleni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina. Nomu vosa rui kamikamica. A dimoli ni qai vosa vei ra cauravou a ra kapadiniki. Na ko irau vata ga kei Vi, ka yala tu nikua na kena kami. Sa dina, sa dina. Nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina. Nomu vosa rui kamikamica. Mataka mai mera vakavo, tu sa qai yaco tu a matawano. Ko e luluvu a yaladra tauco, ko ni yacona besi mai lomani ko. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Ni moce meu sa na lesuta, e kito toya mai na tuica. E loloma e tawa e ladira, o vei kemuni kecekece sa. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. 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 Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sere nei qasenivuli Eremasi Tamanisau, liwavi au na tokalau eratou lagata ena sigalevu nikua e Suva, na Vagadrokadroka ni Saqani, na matasere nei Te Daugunu. Vinaka vakalevu Jonathan Koro, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka na cakacaka. Nuitaki ni toso vinaka tiko, sa rairai vakavoleka tiko ena gauna ni vakasigalevu oqo se vakaivei. Mai Suva sa vo toka oqo e 20 me 11. Da na qai rogo itukutuku tale ena 1. Vinaka vakalevu. Ratou vakabula tiko mai qo o Jonathan Koro, o ratou na nomudou ilawalawa. Era vakanuinui vinaka tale tu ga mai vei kemuni ena cakacaka e qaravi na siga nikua, me rawa ni tomani tiko kina na veiqaravi. E so sa na vakacavara nikua na cakacaka, na qai lai tekivu tale na Moniti. E Santa Rosa vei keimami eke, se qai siga Lotulevu tiko yani qo. Lai yakavi tiko ni Lotulevu qo sa vo e 20 na miniti me 6 na kaloko, na kila vinaka tiko o Noa Seniloli. Qora. Sega ni macala o na lai cakacaka beka nikua se sega, kevaka kina sa rairai voleka sara tiko na gauna ni cakacaka qo. Vata kei Walls Lagi, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena siga levu nikua. E levu ena veivanua ni cakacaka era duavata tiko mai. Ra sa via vakananuma tale tiko ga na vakasigalevu ena gauna oqo ni Vakaraubuka, sa siga tu ni Paseka, e. Na siga Vakaraubuka nikua. Nanuma tu na veika eso ena qai laki yaco ena yakavi, so beka na bose, na sosolevaki. Sota vakaisoqosoqo. Ia ena yakavi nikua, na qito. Na qito mai Suva, na qito ena yakavi nikua. Oqo na qito bula. Ena dua ga na qito ni noda timi ni Viti ena vo ni yabaki oqo i Viti. Koya ga oqo, siga Vakaraubuka nikua. Era na qito tiko ga mai vanua tani, ena so tale na vanua era na veigoleyaki kina ena veiyanuyanu ena Pasifika. Na qo ga na qito ena vakayacori e Viti meda sarava kina na Fiji Water Flying Fijians. Na qito ka rau a laki vakayacora mai San Diego kei na All Blacks, e sega soti ni rairai vinaka sara kina na timi ni Viti, e vaka vei au ni e sega ni tu vinaka sara na yagodratou. E tuvaki vakaca, da sega ni kila na veika e yaco, baleta ni a vakadeitaka tiko mai na dauveivakatavulici o Mick Byrne ni sa tu vakarau na timi. Ke sa tu vakarau, sa tu vakarau na yalo, na yago, na gacagaca taucoko ni qito. Nikua eda na qai vakadinadinataka kina me rau sota kei na timi ni Manu Samoa ena imatai ni wavoki ni Pacific Nations Cup. Me rau na sota kina ena yakavi nikua ena 6 na kaloko ena HFC Bank Stadium mai Suva. Keda na kena vo da sa na qai sarasara tu beka ga. E sega tiko ni matata vei au ena vakaraitaki mai na television se sega, nuitaka ni vaka kina. Eda na nuitaka tiko ni na toso vinaka na nodra qito na cauravou, meda raica mada. E viavia timi vou sara tiko ga oqo na timi ni Viti tiko oqo, kavetani e vou. Ia eda nuitaka tiko ni dua na macala vinaka, da taleitaka, da marautaka na qito nikua. Ni mataka, ya na veiqedravu ena veikoronivuli, ka da sa vakavinavinaka kina ena veitimi ni koronivuli era tu oqo. Sa viavia vaka ga na timi ni Viti. Era veivakatavulici tale tu ga kina eso na dauqito kilai kei na dauveivakatavulici kilai ena noda vanua. E sega beka ni rogo tiko na yacadra, ia era tiko kina. Baleta ni ra vuli oti kina, se ra vuli kina na nodra itubutubu, se ra bau sema tale tiko ga kina, vata kei ira na koronivuli oqo na nodra ilakolako vakavuli, se na tiko ga vakaveiwekani eda veisemati tu kina. Da vakanuinui vinaka tiko, dua na gauna vinaka ni qito oqo, tekivu ena yakavi nikua, lai yacova na siga Vakarauwai ni mataka ena sotasota ni Vodafone Super Deans vata kei na Weet-Bix Raluve. Qori na macala ni qito, na itukutuku ena noda vanua ena 1 na kaloko e Viti, ena 6 na kaloko na noda gauna i ke Santa Rosa. Waidau na koro domoni tiko kina noda Seni Rosi, ra mulili ena veibogi, au diva meu rika voli lala. Sitara, sitara lala, sitara, sitara lala, ruku na meli ena romu, au dabe sobu meu gunu lala. Kacivi meu veimau, na yaloqu sa marau, mani ka ni lasa vei au, kena ca niu tawa bau lala. Sitara, sitara lala, lala, sitara, sitara lala, lala, ruku na meli ena romu, au dabe sobu meu gunu lala. Qoliqoli ena Matilevu, lai tini ena Ualevu, lai saqa ena Kurolevu, lai sova ena Disilevu lala. Seitara, seitara lala, lala, seitara, seitara lala, lala. Ruku na meli ena ruku, au dabe sobu meu gunu lala. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Italanoa ni lakolako mai Cikobia ki Labasa kei na leqa e wasawasa Waikoula ni Gaunavou kei Tavua kei Wesele Vuniwaqa. Vakabula tiko yani vei kemuni na wekada ni sa sema rawa tiko mai. Vinaka vakalevu na noda mai toso vata ena siga levu edaidai kei na yakavi ni sa voleka toka qo na 6 na kaloko e Santa Rosa, meda na qai rogo itukutuku ena 6. Mai Viti era vakarogoi tiko mai kina na leqa ni wai. E sega soti ni leqa vou sara. E levu na veikoro sa tu ena noda vanua mai Viti era sa gunu wai vakavinaka tiko ena vaivo. Na ivakaso ni wai wale ga sa qai vo tiko, me rawa ni votai tiko kina vakavinaka na wai. Sa nanumi tiko ga na veitatau kei na veivakadreti ena vuku ni tikina qo baleta na wai. E dua na tikina e na bau vinaka toka na noda sa kila ni sa sereki na vuli. Na sereki na vuli qo, sa na galala kina na veikoronivuli mai na leqa ni wai. Ia e oso tale tiko ga yani qo na koro turaga mai Suva. Baleta na bose ni koniferedi sa tekivu oti ena siga enanoa, na siga Lotulevu, Vukelulu ena gauna eke. Ka sa na oso tiko na koro turaga vei ira na mata era gole yani. Au rogoca ni o ira mai Australia, New Zealand era sa yacoyaco tale ga mai me ra mai tiko ena bose, ka ra bau mai vakaitavi tale ga ena lagalaga sere, na lagalaga sere levu duadua ni koniferedi ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena yabaki qo. Au nuitaka ni sa na sevutaki kina e dua na kena ivakarau oqo ena nodra yaco mai na veimatalotu vaKarisito taucoko me ra mai lagasere. Sa sere ga ni vakavinavinaka. E dua na tikina au vakasamataka tiko ni sa na qai vinaka oqo, sa sega na veisisivi sere kei na veisisivi soli ka dau caka tu e liu. Ni se qai tekivu na koniferedi ena 1964, sa da vakananuma tiko oqo na ika-60 ni yabaki. Dua na veisau oqo eda vakavinavinaka ni sa qai mai yaco, sa qai vaka e cilavi na vakasama ni sega ni vinaka na veisisivitaki ni soli kei na sere ena mataqali bose kei na soqoni levu vaqo. Da sa lako ga mai meda mai vakacaucautaka na Kalou. Koya e oso tiko kina na koro turaga e Suva, ka ra yacoyaco tale ga mai kina na noda vulagi, sega wale ga ena veiyasai Viti kei na yasana e 14, era yacoyaco tale tiko ga mai na wekada mai na veivanua eso ena taudaku kei Viti mai Niusiladi vata kei Ositerelia. Dua na sere mo ni votai kina ena siga levu edaidai me ivakaleqau ni da waraka na itukutuku ena 1 na kaloko. A sere ni kai ena bucabuca ena tebara. Au nanuma ni ratou vakarorogo tiko mai kina eso, eratou a se qai kere sere tiko ga mai. Na sere qo e voleka ni dau rogoca tiko ga e veisiga. Dau nuitaka ni dau marautaka tiko kina na ivakasigalevu nikua. Vei kemuni na wekada na sa galala mai, sa veitosoyaki ni gaunisala. So sa cagi, cegu, cagi bulabula tu mada ga yani ena sigalevu nikua, ena veivanua ni cakacaka mai Suva, sa siga Vakaraubuka. Ia sa via suka na cakacaka qo e ke e Santa Rosa, sa 6 na kaloko. Dau waraka na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Dua na kerekere raraba e lako tiko mai, me ra bau vakamarautaki tale ga kina, ra kidavaki yani kina na mata kei ira na veimata isoqosoqo, kei ira na ivavakoso era sa yaco tiko mai Suva, ka ra sema tiko mai ena sigalevu nikua ena Radio Bula Duavata San Francisco, ni kauti keda vata mai. E nanumi ni ra sa tiko oqo i Suva, io vinaka vakalevu na yaco mai. Au nanuma ni o ni sa rairai kidavaki oti tale tiko ga ena veivalenilotu ni mai tiko kina ena nomuni cili, ena Siga Tabu sa oti, ka vaka kina ena Siga Tabu sa roro tiko mai qo. Mo ni na qai kidavaki kina. Vakanuinui vinaka ena veimatasere kei na nomuni mai tiko vakalekaleka ena koro turaga. Dina ga eda rogoca ni viavia dreka tiko na medawai, ia eda na veivota tiko ka nuitaka ni na qai tala mai na uca o koya na daunilewa mai cake, me da vakaivotavota kina ena gauna ni lauqa eda donumaka tiko oqo. Sa 1 na kaloko. E vakaraitaki mai ni sa tatara mai Levuka na leqa ni wai, ka sa soli tiko yani kina na ivakaro me maninitaki na wai. Mai Ovalau na ivakaso ni wai e tiko kina, e tiko mai Totogo, ena koro Levuka. Toka volekata ga na siteseni ni ovisa, ia, na medrawai e vakadewataki tale tiko ga mai Levuka vakaviti kei Waitovu. Ka vakabauti ni na rawa ni da vota na wai sa tiko oqo ena veivanua eso eda tiko kina. Vakabibi ena yanuyanu o Ovalau ni sa vakilai tiko kina oqo na leqa ni wai. Ka vakaraitaka tiko mai na itukutuku oqo na matabose e qarava na Water Authority of Fiji, ena nona sa tekivu maroroya ka maninitaka na wai ena dua na kena iwalewale era vakayagataka tiko oqo, me dau dola ga vakalevu ena mataka lailai. Sa mai na sigalevu vaka oqo, ena vakadola vakalailai ga me veirauti toka kei keda na tu vakatawa vale kei ira na tiko yani ena noda itikotiko, ena noda veikoro. Ia, ena kena sala oqo e nanumi ni sa na bau veirauti toka kina na wai. Kevaka ena tau na uca ena vinaka vakalailai, ka nuitaki na noda veitokoni na lewe ni vanua, noda maninitaka na wai ena noda vanua. Ena veivanua sa vakaraitaki mai oqo ena siga enanoa, a vakaraitaki tiko mai Lautoka kei Nadi, sa vaka tale tiko ga kina mai Vunika, mai Labasa kei Wainikoro, kei na veivanua tale eso eda sa vakila tiko kina na leqa ni wai. E rua na mata ki na palimedi e rau sa vakaraitaka raraba na nodrau saqata na vakatutu nei Lynda Tabuya, ka kerea tiko na minisita ni marama me sa vakalesui tale mada mai na itotogi mate, na itotogi kuna, vakabibi vei ira era vakacalai ena waigaga ni veivakamatenitaki. Ia e kaya o Ketan Lal kei Virendra Prasad Lal ni rau vakadiloya na nona vakanananu, nona vakasama na minisita ena tikina oqo. Ena ka e rau vakaraitaka ni na yavu ni vakavulewa e sega ni vakatara na kuna. Sa oti na kena gauna. E sega tale ga ni vakadonuya na yavu ni vakavulewa na mataqali ivakarau ni veitotogitaki vaka oya, me sa lai kau laivi kina na nona bula e dua. E vakaraitaka tale ga o Ketan Lal ni na itotogi kuna e kauti Viti ni lesu tale ki muri ki na butobuto. Da sa bau toka ena dua na ivakatagedegede vinaka ni kena vakasaqarai na iwali eso ni leqa kei na itotogi ni basulawa. Ia na kena oqo ena kauti keda lesu tale ki muri. E kaya o Virendra Lal ni saqata na vakasama oqo. E sega ni vakasama vinaka, e sega ni vakasamataki tale ga mai vakavinaka na kena mai vakaraitaki. Ia, baleta ga na waigaga, ka tukuna tiko kina o Virendra Lal, vakacava na cala tale eso, na ivakarau ni basulawa tale eso, na cava me vakayagataki ga kina vei ira era vakacalai ena waigaga ni veivakamatenitaki. Ena itukutuku ni qito ena noda vanua, eratou sa vakaraitaka tiko na cauravou mai Kaunikuila ni dina ga ni levu na vosa bolebole sa yaco tiko yani vei iratou baleta na fainala ni yabaki 17 lako sobu ni mataka. Ia eratou kaya na Marist Brothers, keitou sega ni mataboko. Keitou sa yacova mai oqo na fainala na neitou vakavakarau. Keitou sa vakarautaka tale tiko ga mai na qito oqo ni mataka, e rau na sota tiko na timi oqo ena fainala ni mataka ena yabaki 17 lako sobu kei Ratu Kadavulevu. Eratou kaya mai Kaunikuila, keitou sa vakavakarau tale tiko ga. Keitou sa kila ni timi kece era yacova mai na fainala era timi vivinaka, e sega ni dua e yaco tu mai na fainala ena ka ni vakacalaka. Ia keitou sa vakavakarau tiko yani kina. Na timi ni Marist oqo e a vakadruka na timi ni Matavatucou, na Queen Victoria School, ena yabaki 17 lako sobu ena kai 17 kei 15. Ratou sa vakaraitaka mai, keitou sa sasaga tiko oqo me keitou na rawata na ulu ni covi ena vatavata oqo ni yabaki 17 lako sobu. E veivuke tiko vei iratou na dauveivakatavulici ni timi lewe vitu ni marama na Fijiana, o Saiasi Fuli. Ena yakavi nikua e rau na sota kina ena veiqedravu mai Laucala na timi ni noda vanua na Fiji Water Flying Fijians, vata kei na timi ni Samoa, na Manu Samoa. E vakaraitaka o Mick Byrne, na dauveivakatavulici ni timi ni Viti, e ratou sa na vakaraitaki iratou kina na cauravou eso eratou se qai curu vou tiko ena timi ni Viti. E nanuma ni gauna vinaka oqo me ratou sa vakaraitaki iratou tale ga kina, ratou bau digitaki me ratou qito tale ga ena yakavi edaidai. O Epeli Momo, Apisalome Vota, Mosese Sorovi, Vuate Karawalevu vata kei Epeli Momo. E rau na tekivuna na qito na cauravou e rua, o Karawalevu vata kei Momo. E rau na qai curu mai e loma ena veisosomitaki o Mosese Sorovi vata kei Vota. Na sotasota oqo e vakarautaki matai ni wavoki ni sotasota ni PNC, Pacific Nations Cup. Ka sa ira oqo na cauravou era na valataki Viti. O Hareti Hetat, ena tutu ni dura na yatu i liu na duru. Tevita Ikanivere na huka, e kavetani tale ga, vata kei Samuela Tawake. Ena second row, Iso Nasilasila vata kei Temo Mayanavanua. E rau na taisau ena scrum o Meli Derenalagi vata kei Kitione Salawa, ena itutu ni last man down, naba 8, o Elia Canakaivata. E nanumi tiko ni ratou na qai toka mai na yatu i muri o Frank Lomani vata kei Caleb Muntz. Ena itutu ni inside centre, outside centre, Inia Tabuavou vata kei Iosefo Masi. Ka rau na taisau toka yani o Selesitino Ravutaumada kei Epeli Momo. Ena iotioti ni tataqomaki e muri na fullback, o Vuate Karawalevu. Sa ira oqori na cauravou era sa digitaki me ra na matataki keda ena rara ni qito e Laucala na HFC Bank Stadium ena sotasota ni Pacific Nations Cup. Ki na veiyasai vuravura, sa na tekivu vanataki ena macawa oqo na waqa ni mali walala, me na gole tiko yani ena vakadidike ki na vuravura, era tiko ena taudaku ni noda vuravura, na lako tiko kina na Artemis. Ratou na timi qo, eratou sa vakadonui me ratou na vakavuluvukaca e dua na waqa ni mali walala. Sa oti qo e 50 na yabaki ena iotioti ni gauna se vakau kina na tamata ki na vula. Sa qai o koya tale oqo. Ka nanumi ni na gole tale tiko ga kina e dua na marama, me tomani iratou na ilakolako me ratou na lako yani ki na vula. Ni ratou sa yaco kina, e nanumi tale ga me ratou na qai yaco sara ki na vuravura na Mars, dau yacana tu na Red Planet. Ni ratou sa lesu mai na vula ni bera ni qai lesu mai na ilakolako ki vuravura. Kena itukutuku ni draki. Se uaua na wasawasa, ka rugurugua na lomalagi, tau na uca ena so na gauna, ka na daumaka toka na draki ena icurucuru ni waqa, ena qai tau na uca ena yakavi, se vakatuloaloa tu ga na lomalagi. Ena rugurugua tu na vanua ena siga edaidai, e sega soti ga ni vaka na ka e namaki tiko me tau bi na uca. Ni sa maca tiko mai na veivakasoni wai eso. Ena veivanua vaka Nadroga, ena yasayasa mai Nadroga, mai Sigatoka me yaco sara mai ki Navua, Suva kei Nausori, Nadilautoka kei Ba, ka yaco yani ki Korovou, Serua, Namosi, na Vualiku kei Tailevu, na yasana o Ra, yasana o Macuata, na yasana o Bua ki Naceva, kei na yasana o Cakaudrove. E vaka kina na yasana o Lau kei na yasana o Lomaiviti. Vauci keda kece tiko na draki oqo. Ni na se uaua na wasawasa, bula toka na tokalau ena so na gauna rawa ni tataba ena veigauna tale eso. Ena uku na lomalagi ena so na gauna, kevaka e tau na uca ena qai tau ena yakavi, e viavia batabata toka na bogi. Oqori na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku mai na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina na itulutana ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbells, e tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Dela ni ravoravo, dela ni ravoravo, ni cila vatuavula, ni cila vatuavula, e rui toto a maa oti a mani, ena bogi ga ni ua. Drodro sobu au ciwai. Drodro sobu au ciwai. E drodro voli e ru'una. E drodro voli e ru'una. E nomu vale vulavula vale lala. Tara mai tai a dua. Oi koroli. Oi Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Soqo ni siga kei Tailevu ena siga Vakarauwai na ika31 ni Okosita. Ena vakayacori ena 1250 Griffin Avenue, Santa Rosa, California, 95407. Kei na solevu ni marau ni yabaki 100 ni koronivuli na Ratu Kadavulevu School ena ika13 ni Seviteba, ena vula ka tu mai, na 5 na kaloko ki na 11 ena yakavi. Vakayacori tiko na soqo ena Holiday Inn Express and Suite ena 9175B West Stockton Boulevard, Elk Grove, California, 95758. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o ga gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Yasawa na parataisi, veiyadilo noqu mataka vica. Masu tiko ga au na mo bau lesu mai. Au sa na waraka ga nomuni lewa. Kali yani na iloloma mai na idromudromu ni siga. Yasawa na parataisi, lai yadilo noqu matakamica. So na veiwekani qai dau lai tubukoso ena veivanua ni cakacaka. E dua ya eratou vakaraitaka tiko mai na lewe ni dua na waqa dau vakatasosoko ki na idromudromu ni siga. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai, vakabula tiko vua na turaga na italatala, na iliuliu ni tabacakacaka o Navosai, na italatala Buisena Ravoka. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na veinanumi. E kemuni na wekada na sa yaco tiko mai ena koro turaga, so era se yaco mai na macawa sa oti era sa kidavaki, so era se qai yaco tiko mai na macawa oqo, era se qai biubiu tiko mai na ilakolako mai na tabacakacaka eso mai Australia. Da nuitaka ni ra na mai kidavaki vakavinaka. Viavia daumaka tale tu ga na draki ena noda vanua ena gauna oqo. Dina ga da rogoca tiko na leqa ni wai. E sega soti beka ni leqa levu kevaka eda yalomatuataka na noda vakayagataka. Me vaka era kaya tiko mai na kena dau ena matabose ni wai ena noda vanua na Water Authority of Fiji. E vinaka tale ga na nomuni sema tiko mai na wekada o ni veigoleyaki tiko ena noda vanua. Era vakaraitaka tiko mai e vica ni daumaka tiko na draki e gaunisala. Eda qaqarauni toka ga mai Viti baleta ni osooso tiko o Suva. Ena levu na veitosoyaki. Nuitaki ni da qaqarauni sa sereki tale tiko ga na vuli vei ira na luveda. Nuitaka na noda qaqarauni bau soli tu vei ira na luveda eso na cakacaka me ra qarava ena gauna ni sereki oqo, me tawana tu na nodra gauna ni galala ni sereki tiko na vuli ni bera ni qai tekivu tale ena dua na iwase ni vuli, na iwasewase ni vuli dredre toka, na ikatolu ni wasewase ni vuli ni oti na sereki oqo. Da vakavinavinaka tiko yani vei kemuni na wekada o ni sa sema tiko mai, kemuni na vakarorogo tiko ga kei kemuni na sarasara. Vinaka vakalevu na nomuni sarasara tiko ga mai ena siga levu edaidai. Na siga levu tiko ni Vakaraubuka mai Suva, yakavi tiko qo ni Lotulevu e Santa Rosa, e California. Da veivota tiko ga ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Sa na qai oti na ivalu, yanimu na cava sa lomamu, niu a kaya mo waraki au ni oti na ivalu. Sa mani totolo yadimu na lomamu, ka vakavuna na nomu veicavu. Mai noqu wale yadimu na yacamu. Isa lei, oi lei, oi lei, koi au. Mate wale niu nanuma, tiko tale o koya ko vauca. Sa na qai oti na ivalu, au a nanuma tu ni daru na vakamau. Na kena sewa ni sa rui totolo na lomamu. Ke ko ni a waraki au, me yacova ni oti na ivalu. Kena sewa na nomu dodomo e sa rui totolo. Domona tu na ovarola kaki, ni oti na ivalu ko vila ivi. Ko a tauri wale mo isavasava ni kaki. Se ko ni a besetaki au, e ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, Se ko ni a besetaki au, de ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. Sa moce, isa sa moce. E kemuni na wekada o ni vakaitikotiko mai Levuka, Ovalau, a soli tiko yani na ivakaro me baleta na wai ena kena vakayagataki vakayalomatua. Ni sa na yavala tiko na matabose ni wai, na Water Authority of Fiji, me baleta na cakacaka ni maninitaki ni wai vei kemuni mai Levuka. E vakaraitaki tiko mai ni sa lutu sobu sara tiko na levu ni wai ena kena ivakaso mai Totogo, mai Levuka vakaviti, vaka kina mai Waitovu. Na leqa ni wai oqo ena tara tiko na noda vanua, sa vakaraitaki tiko mai Nadi vata kei Lautoka, e vaka kina mai Vunika kei Wainikoro mai Labasa. Sa dewa yani qo i Ovalau, e tara tiko na noda vanua ena gauna qo na lauqa ni lailai sara na uca e tau me rawa ni maroroi kina na meda wai. E nuitaki tiko ni na rawa ni yalomatuataki me kauti keda ki na gauna ena qai tawa tale kina na ivakaso ni wai eso ni meda wai me rawa ni da qai vakayagataka me vaka ga na kena ivakarau sa matau vei keda. E rua na mata ena bose lawa ena palimedi mai Viti e rau sa vakaraitaka na nodrau sega ni duavata kei na vakatutu mai vua na minisita ni marama o Lynda Tabuya me baleta na vakayagataki ni totogi kuna e Viti. E vakaraitaka o Ketan Lal vata kei Virendra Lal ni rau sega ni duavata kei na vakasama oqo me vakayagataki tale na itotogi mate se na itotogi kuna, vakabibi vei ira era vakacalai ena leqa ni waigaga ni veivakamatenitaki. Kaya o Ketan Lal ni na matai ena veisaqasaqa kei na yavu ni vakavulewa ni 2013. Na nona dodonu e dua ki na nona bula e sega ni rawa ni da takosova, e sega tale ga ni rawa ni da kauta tani. E vakabauta tale ga ni kena vakayagataki tale na itotogi kuna e kauti keda tale ki muri. Sa bau toka vakavinaka o Viti ena itotogi eso ni veimataqali cala bibi me veiraurau ga kei na ka e nanumi me vakatulewa kina na mataveilewai. E rau taroga tale ga na lewe rua se na cava me vakabibitaki kina na waigaga ni veivakamatenitaki me ra totogi kuna ga kina o ira era vakacalai ena lawa me baleta na tikina oqo. Vakacava na cala tale eso? E cala bibi tale ga. Ki na qito, da sa rogoca tiko na veisavosa kei na bolebole mai na veikoronivuli eso, ia eratou kaya na koronivuli mai Kaunikuila, Marist Brothers, keitou sega ni mataboko. Keitou sa kila tiko na vakavakarau, keitou sa vakarautaka tale tiko ga na fainala. Eratou vakaraitaka ni na vanua ratou sa mai yacova oqo, eratou a vakarautaka mai, eratou a bunotaka mai, eratou sega ni la yaco tu mai vakaveitalia. Na timi oqo mai ni Marist Brothers, e rau a sota kei na timi ni Ratu Kadavulevu, ka nanumi tiko ni sa na rawa ni rawata kina na nona inaki me qaqa ena sotasota ni mataka. Timi ni Marist e vakadrukai Matavatucou na Queen Victoria School ena macawa sa oti ena kai 17 kei 15. Ka sa tiko na vakanuinui ni ratou na rawa ni yacova na nodratou gagadre ena siga Vakarauwai ni mataka ena fainala ni under 17 na yabaki 17 lako sobu. E ratou kaya, sega keitou kila ni timi vinaka na timi ni Ratu Kadavulevu, e sega ni dua na timi e yaco mai na fainala e malumalumu. Ia keitou sa vakavakarau tale tiko ga yani kina. Na yakavi nikua, rau veiqedravu kina na noda timi, na timi ni Fiji Water Flying Fijians vata kei na Manu Samoa, ena imatai ni wavoki ni sotasota ni Pacific Nations Cup. E rau na sota ena yakavi nikua ena 6 na kaloko ena HFC Bank Stadium e Laucala. Ia, e ratou na qito kina eso na cauravou e ratou se qai tokara vakadua na sigileti vulavula ni Viti. O Epeli Momo, Apisalome Vota, Mosese Sorovi, vata kei Vuata Karawalevu. O ratou oqo eratou nanumi ratou na qito nikua. E rua e rau sa na tekivuna sara ga yani na qito, o Momo kei Karawalevu. O Sorovi vata kei Vuata e rau na qai curu mai ena gauna ni veisosomitaki. O ira na cauravou era sa digitaki oqo, e ratou toka ena yatu e liu o Haireti Hatat, Tevita Ikanivere na kavetani ena itutu ni huka, Samuela Tawake ena itutu ni tight head prop. Rau toka mai muri o Isoa Nasilasila vata kei Temo Mayanavanua. Rau taisau ena scrum o Meli Derenalagi kei Kitione Salawa. Ena itutu ni naba 8 o Elia Canakaivata, last man down. Sa na qai sema yani o ratou na yatu e muri, ka na toka mai kina o Frank Lomani vata kei Caleb Muntz ena itutu ni halfback kei na fly half. Ena itutu e loma inside outside half, o Inia Tabuavou vata kei Iosefo Masi. Ka rau na taisau ena iyatu e muri, o Epeli Momo vata kei Salesetino Ravu Taumada. Ena qai toka sara mai muri o Karawa Levu. O ira na veisosomitaki mai ena iyatu e liu, o Mesulame Dolokoto, Eroni Mawi, Peni Ravai, Leone Ratuisolia kei Albert Tuisue. Na iyatu e muri o Sorovi, Isaiah Armstrong Ravula vata kei Vota. Na tekivu na qito ena 6 na kaloko ena yakavi edaidai. Kei na veiyasai vuravura, ena vanataki ena vica na siga mai qo kei Maliwalala, e dua na waqa ka nanumi me yaco sara ki na vula, ka na lesu tale mai na ilakolako ni vakadidike. Sa oti qo e 50 na yabaki na iotioti ni gauna ka se bau lako kina ki na vula e dua e vuravura. Ia ni sa na toso na waqa ni Maliwalala qo, na Artemis 1, e nanumi tiko ni na vukaca e 1.3 na milioni na maile ena loma ni 42 na siga qai yaco ki na vula. Oya na Artemis 1. Ni na lesu mai, e dokoulu tiko mai ya, mai tawaca me na laki tau ena dua na baravi volekata na koro San Diego ena Okotova na ika10 ni siga. Sa macala tiko qo na siga ena tau lesu mai kina e vuravura. E nanumi ni na siko oti mai na vula, eratou na qai lako tale ga ki na dua tale na vuravura ka vakatokai na Red Planet mai Mars, ena yabaki ka tu mai, na 2025. E lakolako tale ga oqo e nanumi me sa na bau dua yani kina na marama, me isevu ni marama e vanataki ena dua na waqa ni maliwalala ki na taudaku kei vuravura. Na draki e daumaka tu na draki. Bula toka na tokalau, tokalau cevaceva, laki yacova na bogi levu edaidai, rawa ni tau na uca. Sigatoka kei na baravi kei Nadroga me yaco mai na Vuasuva kei Nausori, Serua, Namosi, Naitasiri, na colo ni Vualiku kei Tailevu, na yasana o Ra, na ceva kei Bua, na tokalau kei Macuata, na yasana o Cakaudrove, na yasana o Lau kei na yasana o Lomaiviti. E tautauvata na kena draki. Veivanua tale eso ena rawa ni tau vagauna na uca ena yakavi nikua. Bula sara toka na tokalau cevaceva ena so na gauna ena tataba. Ena Siga Vakarauwai ni mataka, draki vata ga ena donumaka tiko edaidai. Noa ia miro e gatro atoa matakoa. Airo tek na ausnet na ilele FX ia malele ko ga gatspora atakoa. Qori na itukutuku ni draki, tukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura kei na itukutuku ni qito. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Basa na koro ni Senirosi, kila ni vula serau ena veibogi. E vakadiri loloma e maqa ni mosi o Vulovi. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda siteseni na Radio Bula Duavata San Francisco. E kauti keda vata mai. Eda na qai sota tale ena 11 na kaloko ena sigalevu ni siga Vakarauwai ni mataka na gauna i Viti. Ena yakavi ni Vakaraubuka ena 4 na kaloko na gauna i ke Santa Rosa, San Francisco. Na ni tikotiko ni noda veiqaravi. Keirau sa na vakamoce yani ena sigalevu edaidai. Vinaka vakalevu na duavata mai, kalougata na mua ni macawa. noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda.